Luka chapter 23 verse 34. Wathi ke uYesu, Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Haleluya. Haleluya. Wathi uJesu, Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Haleluya. uJesu uthetha lamazwi useGolgotha. Haleluya. Bazalwane, uJesu weze emhlabeni ukuze kube khona uxolo. Haleluya. Phakathi kwabantu noNkulunkulu. Haleluya. Kodwa namhlanje abantu abeze kuba uJesu yibona abambethelelayo. Haleluya. Bayambulala esiphambanweni. Haleluya. Uthi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Haleluya. Utsho lamazwi useGolgotha. Uyabethelelwa ndawonye nabenzi bobubi. Haleluya. Bazalwane, kwakuyihlazo ukubulawa komuntu ngokuxhonya. Haleluya. Kuthiwa abazalwane uJesu efikile eGolgotha qale wathula. Haleluya. Bamenza konke kodwa wathula. Haleluya. Bathe la sebembethelele khona waqala ukuthetha lamazwi wathi bawo baxolele kuba bakwazi abakwenzayo. Haleluya. UJesu bazalwane uthi xa ethethe ezwini lakhe uthi andizelanga amalungisa emhlabeni, ndizela bona ukuze basindiswe. Haleluya. Kodwa namhlanje ndiyamangala aboni ngabo bambethelela esiphambanweni. Haleluya. Kodwa ngenxa yothando lakhe nangenxa yobukhulu bothando lukaThixo, haleluya, uthi bawo baxolele. Haleluya. Le ndoda imanxebanxeba ithi bawo baxolele. Haleluya, haleluya. Ngoba banganibulala kodwa bawo baxolele. Haleluya, haleluya. Yonke le nto bazalwane yenzeka phezu kwentaba iGolgotha. Haleluya. Lithi ilizwi likaThixo, waphakamiseleni ezintabeni amehlo enu, apho uncedo lolu luvela khona. Haleluya. Uncedo lolu luvela kuYehova. Haleluya. Uzakhumbula mzalwane wami, endaweni ephakeme kulapho uJesu anamandla khona. Kodwa ndimbona namhlanje, haleluya, ethi bawo baxolele, ebenawo amandla, haleluya, wokusindisa, ebenawo amandla wokuba ngenza nantoni na kubo, ebenawo amandla wokuba ngacela ubawo, haleluya, ukuthi angehlisa into embi ezimpilweni zabo, kodwa ngenxa yothando uthi bawo baxolele. Haleluya. Uthi bawo baxolele, abakwazi abakwenzayo. Haleluya, haleluya. Ndikhumbula ngelinye ilanga wake wathetha la mazwi noStefane. Haleluya. Bemgxobe ngamatye, bemkhande wabokoboko. Haleluya. Wathi izono zabo ungazibaleli kubo. Haleluya, haleluya. Wathi ngibona amazulu evulekile, ndibona unyana womntu ehleli ngasekunene kukayise. Haleluya, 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 haleluya. Uthi bawo baxolele, abakwazi abakwenzayo, abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Bazalwane, uJesu wayezofela mina nawe. Haleluya. Ezofela izono zethu. Kodwa bazalwane, ekuhambeni kwakhe endleleni akalibalanga ipurpose kaThixo ngaye. Haleluya. Uthi bawo baxolele ngoba uyazazi apha yakhona. Haleluya. Uyazi uba xa ndisuka apho ndiyohlala nobawo. Haleluya, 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 haleluya. UJesu bazalwane unothando olukhulu ukuthi thina bantu. Haleluya. Yingakho ethetha la mazwi ethi bawo baxolele. Ungathethiswa luthando, ngoba abazalwana uthando noxolo zinto ezingahlukani. Haleluya. Uthi bawo baxolele. Haleluya. Bangaphi abantu wena mzalwane bekona ubaxolele? Haleluya. Khumbula ngelinye ilanga kufika uPetros kuJesu, uthi kufuphi kangaphi umuntu endona ndimxolele. Haleluya. Uthi kufuphi kangaphi umuntu endona ndimxolele, xa ndikhangela le ndoda ingaseyidiniwe kuxolela umntu. Haleluya. Uthi uJesu kuyoba ngama-70 amultiplayo ka-7. Haleluya, haleluya. Uthi xa thetha kuMateyu, uthi ubani baxolela abantu izono zabo, noba wasemazulwini akayi kunixolela. Haleluya. Uba siyabaxolela abasonayo, noYesu uyasixolela. Haleluya. UThixo semazulwini uyasixolela xa sixolela abasonayo. Haleluya. Bangaphi abantu bekona becela uxolo kungabaxoleli? Haleluya, haleluya. Namhlanje uThixo wethu, haleluya, uthi umntu noba ngakona kangaphi, kodwa xa ebuya ecela uxolo, mxolele. Haleluya. Noma ubuya kangaphi, haleluya, kodwa mxolele. Haleluya. UJesu uzisa uxolo ebantwini. Haleluya, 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 haleluya. Thatha nanku uJesu mzalwane. Haleluya. Nanku uJesu uzisa uxolo. Haleluya. Uthi bawo baxolele, abakwazi abakwenzayo. Yabulela Jesus.